Mushana Production. Abyame rero kuzirabenye kironka shamunana umuhambi wahurira uzakitanda umuhambi kandi umutweke wahurire umuhambi ukwatamu umuhambi kandi umutweke zumunde yekitanda utagamba kindu zumunde yekitandi ko tagambo nyamugiro tike Kaya mama narigaye musibire mutashe turi aho twagire njara twajanka tugaya kahunga bana banje twahikaho kuriye kahunga n'amayizi gonka
kujana mama na kamahega twari twaho rero wangira ngo unzo munzu nyesherekemo nza hasi y'ekitanda rero kuri saa munana gwekero kwata muntu wankambe rero nkutweke ngukambe rero nkutweke ngana shanga ekitanda kitarumu taida twayeshereka harya rero babagarukayo Mama, Wanje, ndi hamandazi. mwana wanje. Wona ujya ngo ninyote kwenda kubaheza aho ngo muriye. Konka hano kuyihe sente zo kushashura ejo. Mwihangane mwahura. Ninza kubahereza. Konka hano kuyiha sente ko kubahereza byo kurya no kushashura ejo. Kare mugomeze mukore. Mugomezemo. Ibiona biyewe ibiona bito ibiona otyo. Mureke tukore. Aho udashikaho. Ibitunguru wahereze. Izo ndozi barege. sibire muta Sibirege. hey kamigisha Reverenda. oh abato murije Ego. kamigisha Reverenda. Nakushimero. nubuhoro Reverenda ibintu bikahinduka. kahinduka Kwiho musheja wanje musinguzi nafa. Ibintu bikahinduka. Navuga naho faza umunyembabazi. Yampaye akasente. Natandikaho umudaro wo kureba ndiyo nikora ka business. fazo gowekerezi ya hasi Faza wakeze yita. pambi hati nokora kamigisha Hati ninkoraha ugu niko mudara gwanje Reverenda. abana berere ba Ugu niko mukama ugu nakankwata. Hazo ugu niwo mukuru. oh bambi nabashoma Kuhisha nafa. Tokushoma. we bare kurwana no gukora Ningeza Reverenda konka ibintu kabitanguhi. Ibintu kabigumira Reverenda. Eskemberiro burite. Reverenda byanje nibiringwa. ibiringwa bita kamigisha Reverenda kumusheja wanje kuyafire. Mazara. Namuramukazi wanje batuye aho buri kimwe cyona. Esente protsi motoka byona yabitwara. Hati ndiye hana abana banje. bambe we bare kugezaho no gukora Wewe kusema Reverenda. we bare nabarebaho ndiyo ninza waseri n'abarwira bo ndiyo ninza kushabirayo nani kushaba ngo tushabeho Amina. ngumize muhina bo kuza kushabira abarwire Mazima. katushabeho Amina. bambi Bana banje mwetreze tushabe. mwicureze tushabe tuhereze yara mukama ubundi business yitweji ikatunguka kandi bampanga Amina. hayi mukama munyambabazo munyarukundo taremwa
tate yitwe kandi w'imbabazi nyinshi rebe faka zeji kemigisha nekwetenga imukama jishumeho jihumurze jihe naku n'obusasi aha mutima gwayo amafuza aga gine naku nyinji n'obushariza aha mutima abo kuferwa ishe bakaba amafuzi mukame faka zeji ine naku nenshoberwa tene chwera mukama jiragaze mziga aha misho jihumurze itakayeho amasiko mukama jihwere jigumye chereza mani cherezo kwikiriza business yayeje mukama jikwateho ebempango mukama humurize faka zeje n'amafuzi bahumurize tata betago kushemererwa hamisho gabo betago kushemererwa hamitima yabo mukama bakwateho bahereze bahumurize ntongera kwereza yo mukama mafuzaga reba tagaru kushoma gatera umuhanda mukama gabase kugaruka omwishomero tata ifaka zeje nekwetenga ntukusimira n'icyonco mukame cyuwahire fazo wakereziye jo y'abakaturici babare tato kurabero mu fazogo kabasa kwijana kwatiraho ifakazi ikatandikaho business yake bene mukama ahereze fakazi jo mutama gukora yongera kujugumya ucamasiko kandi ucumurse nashaba kurabero umwana wawe ukunda munonga Yesu Kristo mukama wetu amina amina bambe kama heka wanje uriya ni faza noha mama ni reveranda mugusha kama naza kubagumya kandi business eji neza kubiyamana amina nakora cyaha mbwenu nanye kanjire kace akuna bakwatarayo Reveranda kanjire kace akuna bakwatarayo Reveranda noza kongeraho muka business yamuhane bisente konka nomanya ngo namukwana wakireba ngo namukwana yamuhe bisente na tine cyo nasigazamo tine nga inezi kiri rebe ayayaya takamuheze sente zona atakumukwana niwe mushija we mbwenu ateki twakerebera kumuhimbagiro rwaba reveranda ukahimbagire kandi mwene twamwekwatara sente z'abashomi bande kemigisha kankushabire ukushemererwa kuzaha mutima gwawe amina kare bye Reveranda bye ai ngabaka mwene reveranda ogu ni maraya waberebera ogu ni maraya yenyine rebe sindi yamawe yahereza n'abahara wareba yahereza n'abahara bisende ati mwene twamwekwatara je mama twamwekwatara mbwe naza reveranda yanaronda cha kandi sente ezitware nakuhanya mwingi yanakwezaji kote inaki wamupakingira inaki wamuha esente yanakwezaji hatotandikiye kwana ba reveranda na bafaza nico yanjire mutabani wanje tera yaho ngo atakungura reveranda hati ni wakungwire ni wari kutamusente tokubasa no kutugarukamo kandi nagarukamo abashema ine ba reveranda ni bamurundire sente nagarukamo abashema mama utagamba bingi akagarukamo abashema roko tugenda kama he wani mama nagaruka kugambire cyaha muheruke migisha no yikiriza tera yaho akungure nanga to kwikiriza
ngareka mechindeki Mazara muramukazi nanimba shaba munyeteretera yaho karahika nibwo ndabagambire cyo kwenda kubagambira konka ni mwenda yahika nibwo ndakigambira nanda kutugambira kitera yaho yahika kandi utendire irukanga kamahega irokorete tera kamurete kano cyangwa arahari murahusiye rahuka mana hatiti wagonda kakugambira kare wasama kwetera tera hatiti wayikiriza ngo akungure konka we bari utakachenda ndaba tugenda mama yanga kusigama bitakuru mwana ndaba tugenda ndibakweta mama nakweta raba bimo yanga kusigama bitakuru musafuriya ndaba mwanda ngumbi zambara hata kino cyenda uno kiriya cya Yesu asatambere tora tora mama nakweta wena sibira kurya mama yanga kusigama bitakuru musafuriya ngani zakumani sibeza wagonda hati witiriza ati wale mwana ngo wabo mukazi hati ekinakushabani kimwe obu witiriza tera yaho ni nyenda tera yaho kwaramare kungura yamara kutweka nkareba ninza kwa buri kimwe cyona eco musheja wawe umusinguzi endagano z'amaju ebyapa byitaka akasimo kadi y'imotoka byona ninze kubibahereza eco nico ntura n'inyenda hati wachikoraje munonga hati weyikiriza weyikiriza tera yaho ngo akunguri hati to kureba ngo wabo mukazi nico ntura tera ya weziri ndakungurira mandazi mama weija cyose baja tera yaho bamureta tera yaho tugambira cyo wayetera tera yaho ndeba yakwitiriza manya ciao tera yaho nani kitse umwitse gw'abahurire nankiruho tori impungura eki shanazo mwita komu tugarukira muturre kigaruka muturre garuka muti twakwetegereza kigarukemu mwampura